salatu od šampinjona, zato nam je potrebno pola kilograma šampinjona, 350 grama pavlake, 200 grama majoneza, 2 kubena jaja, 5 kiselih krastavaca, belo meso, 300 grama bareno i 30 grama maslaca. Šampinjone ćemo iseći i staviti da se proprže na 30 grama maslaca. Jaja smo izrendali. Belo vareno meso iseckali. Majonez i pavlaku još.